Haleluya. Haleluya. Kaitor kaham, bini khairukma, bini hamjakma, paipleya. Amen. Amen. Sung tini hai zorawo, thangai tonglayo, engagement panda. Rok nugui manai buskango, sung tabu yang sikla, tai sikli, sung youth hunjangnai rok, palke himui tonglai layo buskango gari kanai. Norok nugui manai, nai tongdi, soyawi paithak zora. Kaitor kaham, bini khairukma, hamjakma, paipleya. Amen. Mathangjak mung belai kalai shake Kristo Jishu ni bisingtui kaitor chini bagi tiar khlaikha. Elam bago Roman chapter 10 verses 9 and 10 o suijak tong. Jishu se subrai hnei bukuk bai ko shikhe. Phia kaitor bono gothaini mathangai tisaka hnei bakhabai poito khlaikhe. Hake nang mathangjak nai. Bakhabai poito khlaiei kaitor bai kaham hnei romjago. Bukuk bai ko shiui mathangjago. Hello, praise the Lord. Kaitor kaham, bini khairukma, bini hamjakma, paipleya. Sung kini belai khana tongthok lai khapang sedang lai thangai tonglai layo. Norok buskango nugui manai je engagement panda bo jagao songkrakka. Tai norok buskango kahma debo tongthok mani khapang srangai kaitorna hambai lai mani. Abo norok buskango nugui manai tai tini belai khana musang lai tongthok lai kaitor ojora kaham mani bagai chini kaitorna hambai maru. Tamni bagai hinmale musang ri manai tai nai thogri manai bebak jagano sopungui manai abo kaitor simiste oboni bagai sung tini belai khana tongthok laijak tai khasrang laijak ojorao chini kaitorna asika hambai rubaya tini khairokma hamjakma paipleya. Haleluya. Amen. Bai ma tongka sakari brother belai tongthok jak tai khasrang jak. Highway route obo Bormura. Nok nugui ma khana yango. Mathangjak mung belai kalai shake Kristo Jishu ni bisingtui kaitor chini bagi tiar khlaikha. Elam bago Roman chapter 10 verses 9 and 10 o suijak tong. Jishu se subrai hnei bukuk bai ko shikhe. Phia kaitor bono gothaini mathangai tisaka hnei bakhabai poito khlaikhe. Hake nang mathangjak nai. Bakhabai poito khlaiei kaitor bai kaham hnei romjago. Bukuk bai ko shiui mathangjago. Shika mathangjak mung tabu khani ungkha Jishu se ani subrai hane yang lego shika mathangjak mung tabu ani ungkha Bakhabai poito khoi ma ba kaido ni mokono ang leta buka hamengha Bakhabai poito khoi ma ba kaido ni mokono ang leta buka hamengha Jisoo ano fiyo ka ang leta bu fiyo jakse seling liya fang ni busa se Jisoo ano fiyo ka ang leta bu fiyo jakse seling liya fang ni busa se Bakhabai poito khoi ma ba kaido ni mokono ang leta buka hamengha Bakhabai poito khoi ma ba
kaidoni mokolo angle tabuka hamengka Ang litabong na singza Jisu nang lena fainay Di shait lang na yano Juka sa kao Ang litabong na singza Jisu nang lena fainay Di shait lang na yano Juka sa kao Bekhabay poito Pai maba kaidoni mokolo ang leta buka hamengha bekhabay poito pai maba kaidoni mokolo ang leta buka hamengha hake Jisu Kristo bini thei kathar baike jengno fioka Au Galatia chapter 5 verse 1 Obahakin sijagaro jeng fiokjak haba Kristo Jisu sungnu fiok haba faidi fiokjak borok hakin tonglayana tei sheleng seng khati lailia tabuk na singjak nai simise Hebrew chapter 9 verse 20 ado sijak tongo abo hakino Kristo asuk borok ni bagai sumsokno sekakna bagai waisha baino sakno rekha Botei waisa phaipenai sumsok sekakna bagiya bono nai singi tongnai rokno mothangna bagi se phainai a mothang jakmo abo nini bagino amen जे उद्देश्य जों फालिमानि बोनो आं खुब बिसिक दाम सेकांनो आं खुब wan sukmani bini omhai jora rogo ang toda tong manjangno manjagi jamano oino jaga da engesno biang ro dangno ni ang wan sukmani ang phataro thangpur pen dose bukhao kisa wan sui tongo kono da misingno ang yang bini o pandaroga ba kono rok da misingno hneina ang kop kapal kaham kitini ang sopai mangka manjak mangka logi ani da da tongo jitaki sing para nok Tangsaba, sing sini mungto sing relayana sini yang ni sab pakai, neke tabuk sini mahatu je jamai ni tam jamri katal ni bumarok ni dige bo paine rok tongbai mani ba, neke sing dui dige no sini lai mani bo tanglayana awan pore ang kisah kok bo naragane, neke padi sing pila sini yang bekang ni condi thaku ni no phainai rongno kisa seng basawi nai legrawana condi thaku ni phainai basi seng basadi seng kop kom si seng kom mongga ni dada sini moi ni pasala u abo bini logina ni basai oke ob beknai thapri ni uklogo Oke, ani logini, oke, sing asik no oparani, Thailemani, oke, jana yang sini samri ketal ni mama ni tiga paine rok nobo, sing ulo borok sini mani, sing relayana. Aku no belanya hambai, sini ulo mana bagai, hake samri ketal ni sini mung toman kah, hake kenya ketal khasing ni mama opera, Rotindra Kolanya, ojrang ya fanai simu na bagai. Jotono subrai Jisu Kristo ni mungbai ang jotono ani khaksong matai hambai. Tai jotono lam sogo. Joto orot sing kereng lai
tini mankha obongkha kaisa oro ani baini besajuk Lakshmi boni engagement ni bagui phainai rokno lukurokno jotono no ani khaksangma tai hambai sikang puila tabuk jehetu sai thangka chini tui phang bumama okra nei bumama okra aike o burui ongkha ani bai ani saikat ani slai okra drup ke ani bai tek proksa tong okra kup ke boni besajuk ke tabuk je tongnai Lakshmi bok saisungno ang boni just kisisa brief highlight ang khlainai bo bu kaisa oro parao oro sini obokhe budrai kolai para jago rangkol area roksa naithok burui belaikhano bolaijak naklayo tambangke जों bono koloi ni bisingbo khoroksa miss koloi ni bo जों sini jago bono ang okok tini sure ma sanai karon baike male chini bisingo gustini bisingo ang proud feel ma khayo chini mayo khoroksa Lakshmi bo koloi ni bisingbo miss koloi okay belaikhano ang hambai jotono haine hai ang asuk kolok tai sana thanglia tini kumui tai baisong korok khabai khubai tini bini basajungno bidai rinani borok bahain musugui tongo jaihok tini belaikhano जों taisa proud feel ma khlayo जों jehetu chamai katal जों manai khaba bon bagai hambai khaksangkha hambai mama no jrong ya khonai daino Angke borong pesanggo kok kamu borong nak pesan lima isu. Kita nak asana. Kita kai kita hambai. Jisulah hambai. Ini bela kepala kotor sehingga dadung usut ni engagement mana mani. Engkai an takuk susun anjir sering saya tangka. Angora sekok salah sehingga tini ke tabuk engagement ning tangi tengai. Anghai pun an bukau tong saja. Tipe ini kok borong pasal pasal puila pastor nai. Sini pesan nasujak dah jong bahatu boni bisinti kai nemeni singbelai kapal kaham angkai borong pula singo tibra hawa orang missionary pula borok kai bani ke kapal kaham ke pos tini kai nengke sing kapal kaham jadi ba Yes, praise the Lord. kai jaja hambai belai kana angkai boni kare abu ang sana mujung kai jige sing to jorano nasimnya jadi ba angkai jama be kinano oro ekdom khali sit hai pura asugui masang ke phaitung awasat nayo ke leka pon ko jaro jago phai jadi engka bela hambai engka tini ne sini or ka jano lobi sama ang bela hambai manai ang ko mukti kolai ka ngoro der samo ang bo tripura hani kaise tripura sangai ka jano lobi sabu hai pun ang jora mangka last roker sabi eno angki hindi rok sapota kasam sipai borokba angka sa tia per sabu nang last to tabu ya engeng pai pano okay, angko jawo, dadu kaji, angkai, ya gara, itu, ya bakal berani cinta tuh apa alkai, kai, sing asup lainnya, bagi anggar kok salinya jora ang sam diketal ni mama kusu borom genang sajal deber mana ya pernah Oke, jotono na hambai, bas kanga chukjak sin pastor sin opera sakra, hamjak katal bai samari katal ne, ma pha to both side kre kok kre, ang sakai kisa emotional ang bayo nai, kaya na muto playa to iyok ya ba, sang muto ko play dong, dinin sang pagkatay kari mo salay na tingin utong ka ba, kiri nai.
ya periksa kelai yang itu jauh kawan ini pokri kano seng tongo ini ya pungkus sungai kau lah pula bahasanya lagi kan sorry nak tadi ani lagi Thailand samari kita mau lagi Thailand Tunio ang ono kung ni borok no tei Chandi Thakur mo thani borok no tei tinio oro joto Orbinni sini Lakshmini joto buma busa taku buku bayap salai kising mare maijan joto phainai rok no ang Subrayung Jisu Kristo ni Mumbai ke norok na jo tono boram khlai onukung ni ngai ang bai thang ni ngai tei Orbin song ni nukung ni ngai bo o pandao sekang an jo tono no lam sogo bisa khalo ge asuk layan jesu sengye ko a sengye sin se kok bang ma bang tong kha ang kering so jaga pori na musumo John Simani Kotuma Kaham Remnai chapter 2 Bebag ang Poria Isi sa soro Pori nai Pori suri mabake tinini pandano ang sengnai Oro kokbok rogo sijak tungo karena tauno kailai mani panda ni koksing mani panda ya hele kailai mani se Nokha salini ulo Galilini karena tauno kailai panda tongmani Jisuni buma a kailai panda o tongo Jisu bai bini sagri rokbo aro kobok zakha anggur butui theglia anggai Jisuni buma bono hai hni saka kailai pandani anggur butui pai thangka Jisu hai hni saka ama abo nini batamo ani zora tabuk pano phayako hake Jisuni buma seleng rokno hai hni saka bo sama haino norok khlaidi aro holongni marwa phaidok tongo aborok engkha judai rokni tongmung riksawi susana bagai tonjakmani marwa thaisa wo gola thaisi tui sago Jisu seleng rokno a marwa rokno tui supungdi hnai saka hake borok retawi supungkha tabuk oroni tui kisa khogoi bandari rokni thani klangdi hnai Jisu saka hake borok thangka afro bandari a tuini kaham kahamne anggur butui no sanai naikha a anggur butui biangni sok paikha borok sawi manya tui khoknai seleng rokle sawi mano aboni bagino bo kaijak nai sano ringgui hai hnai saka Jisuno anggur butui kaham o jotono anggur butui kaham regrawo pia kailai pandawo paimani yagulokhe hamyano rezago omo haikano kanna kamio galilini kanna kamio kalibari pandawo musang rumani Jisu seng nugo kaitor bini koktaino sini jotoni bagi hamari uthem Amen. Keplai sakaitor tangkaitor tinio semoro Orbin te Lakshmi borok kaijakna ni bagi sing kok sengaina nei bunga bufa takuk bukuk jotor putum laijak motani borok putum laijak bayak salai ro putum laijak karena kamio neng kalibari pandau manjak mahai kini no kok sengma pandau bo neng seng bai tongo ni seng poitok layo o pandanin thani ya phariro anggur butei thugya musang yang i tongmao neng musang remahai kini ni kok sengma ni o pandano neng musang rebe Jisu mung bai sano amen
जों आं हिब्रु बिजाब chapter 13 9 परिखाय जों आरो तामुनु मानिले बेबा काइजाक मानिनो आबो बर' रक बाय काहाम होनजाकना नांनाय हनिसाओ बेबा काइलै मानि जतो बाय काहाम होनजाकना नांनाय आबुन बागै दुनियो बाहाय बाहाय केलो जानि अरबिन कक सोंलायनो अनुखुंनि बर' रकबो मोजांनाय जातखाय कक सालायै कक सोंलाय कायनानि बागै जों तियारनानि बागै जरा काहाम मानो आबुन बागै बेबाक बर' रक बाय नमो काहाम होनजाकना ताबुक बावासवाना उला आं कायनानि थांखे कायबारिनि कक नाखे बेलाय वानाव आं बेलाय मोजां yang दङ ससाइटियाव जोंनि बसङो तामो होनमानिले ताल थामदाबो सेकन खालामले बोरै दंफायमानि तुबै दंफायमानि आबुनोसो कायना नांगौ बाहायलायनाय जा गोरोंसा जागाव कायबारि कायसा आबो कक सोंनानि बागै आनतलां थांगो मधुपुराव आबरक ताबुक लुकुं खालाय दंलायो मधुपुराव कक सोंनानै आंनो बिदुलाल क्लां थांखा मास्टार क्लां थांमाले आ नगो सामारि काजाक खायसे जे सामारि उनाय कायजाक नायसला बसे बेबाक आरो नकफां हायिं दंखा आं बकरा जबो हाल हाल बाबु बाबु बेबाक तियार खालायनानै तामु खालायनानै ओमफ्राय आं सोङै मानायखा म कक सोंनानै बागै जानो तुबो ओमफ्राय आरे कक सोंते ताम सोंना दंसिबा कक सोंमाने अर्थनो सयलाय जादा जाजागलाय हनि सोंमानि सोबले अरबा सोंजागनायखौ गरि खाबले आइ बकराजे नायबो कासे सामारि न तैदुल माहायखे न तैदुलै दंखा आ सामारि नायबो आरो सामारि सुगुइना दं माहायखे दंखा आ बिहिरक नायबो आबो हायखे न बिहि हायखे दंखा आं साका आं तिनि काया कक सोंया आं कक सोंया कायसे खालामसिनाय आं मेरिज सार्टिफिकेट बुतलां थांजा बिदुलाल साजा गियान दंखा ताम मान कक दारा अमो जाया खोगले बुइबाय ताम होनजागनाय बुइबाय होनजागनानि कक या जानानि कक से आं तिनि कायसे खालामसिनाय जे खरस बाय कक सोंगानो तिनि पारा खबरै रबायसिदि तिनि कालिबारि होननाय काय खालामसिनाय नि काय काहुइ फैखा अम हायरबो मा आङो तिनि आबो हायंना नांलिया उन बागै बेलाय खानो आं का दंथगो आंथ' बुमुंसुसे अरबिन निंगे पगो आंनि मबाइलाव बिनि बुमुंसुयावै नायक सोनि सुयाक दङ तामनि बागै मला सलाका हमनि बागै आवन बागै नायक नि होनलायो प्रायनो सालायो सिन नगो बि नाना बुसा साव ताम नैनाय उसांरु साइ दङ बिसिबास बालु याको yang orwo kok senang itu ang siap le, mungkin ba tamu salah yang kayak orbin nih big se biang nih kena sido, nih bawa hai, betul salah kahma, kalau besok bayian nih rutar zaki tong kena nih, tam rutar yang rutar zak nih muta, ang busik lah puru rutar zago, kamu aja nong sawai nih zoli nih, mas zoli lah, kira sioli deh, biang bini kok sama ba borok terjak mana sesuai kenar namu sungjak tong kenal abun bagi elm bagus sama haino beba borok baik kaham sungjak naija engka abun bagi kai turno hambai dei tinio kok senani bagi teruk kai sengsina seng elm bag ayang yapang ni besap chapter 2 thangkang kai seng tamunu hunmanile kai to yapango bororokno senampuruno sela tei berikai senamka sela tei berikai senamka tei borokno hamari rekha tamu hamari male bangdi erdi nisao ha supung di ninai seng bororok hamari no tabu yasak liya norok bekha hambya tang baide ayang bu besak horok ni susu yang bu besak horok susu angtagbo टाउन हल खरकसा बरो एमपी बाय आरो सिनि बर रत्न रिंखा मीटिंग नि बागै टाउन हल
boru jengno kulmani ang proplaya norba hasa san humlase hasanai robota borok sekere tabuk saina ni problem norok saimano tamo manile sikla rok bang ya tabu bura rok sebango abura rok tamung sinai a kaitor hamari mani dik ni na abu khai pogui nai sing lailia abun bagai ang elambag ni kok samani no se manzui masao norok bang di dik ni sama se abu hai kaitor ni a kok sing na dagi mahai lia sing asap pero las bekak tangkang kai sing tamuno an manile bahai ka senam ka salabai berino male puila selano senam geraka hani takha ni sao hani tagai kaitor hama dair kha ni sao bini kaitor pai thangni hama chini thanio dair ma bai puila ni a boro bo kathang kha kathang mani yagolo tamu nukha mani lang bararana kaitor hai nukhwa asik kebang mas nama rokni bisingo bini omong to koloi para yang kok bu yang koloi jukna sesena ni manai tong khaba mang song krei mang ni song logi song koloi rok mang song no amun bagi ang belai ke go thok jago am mang song mani no ao mang ni logi song mang song abu belai ekdom accurate serai soy a kok thai bini mang song kring i tong khang ke ba omo mang song te kaisa senam na nang phido senam proses la te buri abu bini project ang project no tuino tamong kha male puila senam mani asala no muktri thangri ri rekha asekai muktri thang rekha operation sing elamago no khai kaitor puila operation klai mani sing no background ti klai bahan boloi nai te kaisa borok senam pikha abu katse bobo hayang khna nei manile tinio orbin ne yaksi bikha asukjak biango som di thar thakuro asai mani te kaisa nu khungo kaitor ya phangni simino binia background binia bahan boro phai mansi male omong tam kami kamun budrai kami den kamun budrai koloi kami ose binia background bara bahan bara or so phai man phaisi kaito sabo boro kaijak nai sia sabo boro tamong nai sia nor sakai tini mone yana oro sini susil songo tongo aro ayang sini kajol ne bihik songo ko tongbayo susil bihiro ko tongo tamo omo haida ni noro gulo singna kai sini mano abu bahage ma kaijak saiman ya an buri an bumung khnai maya yang bo an nok ni borok tam sejani sajaka thangai kok ri kok sursuriyo angkaino ani abakra zoli jakpul butai jaga manli ada kok surnani ni agino ngya ni saidi hor kabla ni na angkai abok nanai rok bini dol rok angkai waisyo oh aram nogor ni jong bahadur na ma baise borok kaijak nai rok ni khanable kai leina rok ni na angkai ani beri tiap zoli jago yang sori lawang paina angkai ani lama tamo honmani le bin mare song sata tini o parpi lai pheble ni na nugrugo ni na a mare song ta bu katang tongko bonomale ni bahano je soi se sai tongan gol polia tamo honmani le busuk jora sa male naslewa aru batagya ya paise sok bi khibir na pon wa tiyong ke si ya pai tong nai le karano hima ba boro ya pai mane nei sok khib nai ba asake nasle jago khanai semaya bumu ke ses purno tak bihik man na blasa abo sase ja phanong thong kai to nai khang ke a sase ja no ses porjonto ma sase la hable
tabuk nukung khalai ma tong lai jable khorok beri busuk beri man kata buka selane nok ni busuk beri khorok nei beri ni nok ni khorok nei ya ke khorok ni khorok beri tak lai kai sen kaijak lai mani nor nu khobor wana golden jubilee sinai Desember ni 27 tarik ang kaijago Desember ke kaijak maya sini borok pus masuk kaijak maya ngai ba am maya wono maya wono ang Kristen sen kai bar tita mong maya tongba ahun bagi Desember ni 27 tarik se ang kaijago ngai ba buskang ba golden jubilee mak lai sinai ble ahun bagi tamo manile ahaino tlang lia borom khalayei kok salayei gosi layei tlangai rebikano hamjak tlangai aijak bai thangai kai mani sing nugo sentini norma kaya khodo sen kaina ini simi se sen khasong lai tongkho hai gana masuk pan norok bilik busayung yako ulo nai haise orang juga pel kelayu sen nai haise abu semut tu ngerti yako kaya sak maya orang ya sistem kong ni berazak nugo norok ni sajak ni yagra bekat asubzat Orbin da Burma bobai kaina ni bagai norok bupa buma bakabai no soilai jak naule hamzik tor horna nango thik no haifano baka ekdom srai tai kuno kre asuk side belai cha hambai sajak suk tongkha kuno kokre ber to samari manai ang bunga bu hasmi sajak ma bayeng ya thasinga sing khnaka bini bumama binani bumama or phai kok sapai mane biang asuka bumama no simi sing ya bini mami songrok tei bu jaiti masa kamyo tongbayo bura berisik rok tongbayo wa yang ukloga asukja bini nana bai susu bai susu botonga asai botonga busui jotono norok sajak bai na ble sajak ona ayang busui busu nai ra blasa ta sajak wasang busu ni yak nuhur ka galai ke hambai borok sajak ni samani bai Pasazla Polaktar ni Mumbai, ang krak kenorok no sungo. Orbin, Pasazla Polaktar ni Mumbai, oro ma pa takuk bukuk, zaiti masa, mota, bayap salai. Job to ni buskango, ang nona krak kay sungo. Tamo manile, nini yak si bukak, basazak, Miss Koloi, Lakshmi Koloi, neng bono, kubui no, kai jagai ik songnai nei, bekabai song sukunab le. Neng tiasak no, bono simi tui no, neng nukung kawi tangnai, te alka bekak bin sai nai tok nuk pana mokol rohiya, mokol kaya nei neng gosinab le, gosi. Tiasak no nang bono sarai khandrei ruzui thangna ini gosinable ruzunani kokse belai ke hambai norok joto na khanabai khna ekdom khap fusuma bagi da hai bang khang sai man ya ang sengmani se kangse sana nai tungka kokrei belai ke hambai ang ojorao Lakshmi namusungo Nini yagra bukak basazak Nini sai te kisisa suklang-klang Sela sikla
Orbin da Burma Oroma patakuk bukuk jottoni buskango pasazla polak tarni Mumbai angnana kerak krisengbo nang bono kubui kubui keno kaijagri sai songoi bobai nukung khai thangnai hneinai tinio nang bakhaw song khnawle bakha song suka gosu khnaka angsudu khnaka nor gana tongnai ro khnaka testing nai kri sabla gosi ja thiyasak na bono tei no nukung khai thangnai belai ke hamba nor nasa asugrisina asake logrulia lograng ke kebang ma tongo kebang ma kok sakai kebang ma payo kok sema bu bangka kai mani bu bangka besuk zara zani kai ka saiman lia besuk bu kok sengka saiman ya khana bu te songsa kok senginan tongo ayam kabor te bukhalo abu ma thakliya ja ta bu kai lai ma bor lai ma zara ba Pinio paitak bakak thang tongwang logria oro borok kubui khai kaijak nani nei kogr laimani mari the symbol of agreement I ang kubui no kaijak sinai nei khoroksa no yastem kandri nai nang yastem orbin kandri kalangmani ai yastem no khaino Lakshmi angno batiwi kalang khawle bainare nei hanmai nang mutung sinai abu haino orbin bo bini dinango bihikungnai bo kandri hormani aya system no nuk khang kaino paisa baham hamjak mani roknam kai buri rokle dang ya saimen ya selarok bak hai mukum tikhang kain se hai se hara se nuk tik ma khain diba amun bagi ayang kamyo tongtuti bo oya system no nuk khang kaino paisa baino Lakshmi ni makhang nuk ma hai ke moitu ke nasingoi o angkokrik kabuman tongla omote kitsa nai thokuk ni hunpana omoya angkokrik kabuzak khani nai bakak rak khai oya system non nuk khai na tong mana ni bagai kaitor nork no hamari hoten sola maranai omo bai no ang ma kaija kha hai tama tungni do belai korase bahasa lagi nahar lagi kisah neng ang ay tarpude naja uri sipai kamun sasulap semali doi tong kali de omo haja sing mai dama sana masa sai ni galai dolai ja ang Orbin da Burma pha sajla te pholak thar Mumbai ma pha ta khuk bukhuk lukubus kango Lakshmi koloino an kaijak sinai hnei kok ruoi tinio oya stem no kangri ruo kangri mangka ang saya sini sedoi tong hang ko wanai tong kata ang Lakshmi da Burma are Lakshmi kolo ang sudu koroi tong kani da busuk mana nis tong tok jage busuk koroi tong pha sajla pholak tharni Mumbai ma pha takuk buku jottoni buskango Orbin bai kaijak nani nei kok ruoi oya system no kandri rekha ya phakorob layan ta ke kisa belai ke ambai borna basarin tong lagi sina hakan photo sina la an photo ro bude ka anujani banai tong kisa haksal forman ro sina abu bolo tinio antel logrulia ang lama himpro kisa kok sai phaimani tongo sini
Samarini Bumama Asuk Manka Ang Surima Baike Mutaksina ini Ka Songo Pedi sing joton basa layana Borok ni bagai hamari sang layana Kalibari ni sal zora Kaitor naitok kai Yagni gani no Tiareng lai tanio Zugali tanio Tay borok busak kaham kering tong tanio Kaitor borok na hamari reteng Dini nomoni bising tikai Bini bumung simis lobjak teng Nisen Suri layana Joton palken suri na Let us pray together Keplai sakai to tangkai to nona bairo Keplai sakai to tini no pandawo nini tanio hamari sano nini bumung simisol object Amen. Tabuga pakai to ni hamjakma Subrayung Jisu Kristoni khairokma Tholak tharni subamong kusung kusung tongplai sithong Amen. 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 Angorono mathakang te logrilia. Tabuk tei salaijakne rok tongkhe abo seng salaiman layo tei norok bufru hili rok namosong tabu ro phaiman payo kokre. Sasari mana sepugi mana oh Thế mà còn đi thực ra Tamo ya thok lai ka saga de. Mang so thok so ton sa. Si kon sab ning ka si do belai test di hai si. Mang kha belai no. Si kon kang ka to se testing za ka. Satang mo thokam le belai no. Sa satang sa sa ya hai pan tini belai ke na thok za ka hai si.